amore amore dolcissimo amore io sono qua ferma così come mi vedi sono qua ferma ti sto aspettando ti aspetto amore lo vedi quanta quanta ansia traspare dal mio volto vedi caro io sono così come tu mi vedi come tu mi vedi e io sarò sempre tua sempre tua e solo tua perché omnia vicit amor l'amore vince ogni cosa sarò sempre così come tu mi vedi io sono qua che ti attento che ti aspetto e tu mi troverai e quando tu mi troverai vedrai che io sarò sempre così come tu mi vedi in questo momento magica parola la parola sempre nel momento in cui io la pronuncio la pronuncio caro caro amore che mi stai cercando nel momento in cui io la pronuncio questa parola la parola sempre l'universo si ferma la parola sempre blocca il divenire dell'universo è una semplice parola che dimostra la falsità del divenire con la parola sempre si blocca l'essere in quello che è in questo momento così che tu mi vedrai sempre così io sarò sempre sempre così e sempre tua come in questo momento e i momenti successivi saranno solo delle apparenze perché io sono così sarò sempre così come sarò sempre tua caro ti aspetto ti aspetto caro la nostra vita non avrà mai fine perché omnia vicit amor fallace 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 è il divenire illusorio è il divenire tutto è ciò come lo vedi in questo momento nulla cambia il merito è della parola sempre sempre meraviglioso il linguaggio umano meraviglioso con l'invenzione della parola sempre il linguaggio umano dimostra la fallacità del divenire perché ogni cosa rimane così come la vedi in questo momento ed io sarò sempre così come mi vedi in questo momento sempre così e sempre tua tua anche gli aggettivi possessivi sono meravigliosi tu sarai mio dolce amore così come io sarò tua ma sempre e solo solo tua è sempre così sempre così io sono qua che ti attendo dolce amore amore omnia vicita amore per la parola sempre forgiata dall'amore la parola sempre forgiata dall'amore ferma l'universo e dimostra la fallaccia del divenire dolce amore io sarò sempre tua e sempre così come tu mi vedi in questo momento Ti attendo, amore.